Ngailutna le lungsetna dimset Hepa, nama lungset lolo Hepa, nama ni chan jal uva tuni nikho hi ka nam lamkai ho dinga taona mang thei a nei koi uva, chujongle Hepa, tuni nikho May 3 nikho ding kuma ka nam mite kisugenthei nikho ho Hepa mang kit a thei a, chule tu phat na jong nam lamkai ho dinga avel a taona mang kit a nei koi kit a jeh uvin Hepa, kipah in thil loupi tah kahin thangvah u ahi. Nama lungset in ka nam lamkai ho Hepa, chihna lungthim pe in lang Hepa, malai a Hepa, Israel lamkai te Joshua, Mose toh nama ja bang mangcha in lang Hepa, naman ading lom. Ipi lunglhaina ana hin tohdoh uva, ngailut nei tah a nampi lamkai a hung pan uva tia chu, amelmate lamkai ho ahin khel jou uva tia chu, keiho nama dinga Hepa, thil phachom tahtah ahin pohdoh thei diuva Hepa, nam mi kah neilouva, nampi a dinga Hepa, chamlhatna ho ahin boldoh thei uva, gamtung muna thei ho chan Hepa, ama ahin boldoh thei diuvin kithopi in, chihna lungthim pe in Hepa, kati tauvin. Ajeh chu mipi tamtin Hepa, je lamkai lou thil itobang gel hen lang Hepa, itobang lungput phatah tah nei jongle, mingol tamtah a kihou thei ban bou ajepoi kiti tobang beh bou kahi diu hin, jeh chun Hepa, lamkai ho naman pangpi in lang jong kan Kuki Inpi lamkai hin, ITLF hin, CoTU hin Hepa, kichom khen ima umlouva, lungkhat kengkhat a ding uva tia chu Hepa, nampi ko katol khom uva tia chu, anampi te a dinga thina kokhuh hilouva Hepa, namite Hepa, Israel te lamkai, Mose te ho Hepa, Joshua te ho in Canaan gam apuilhung bang uva keiho jong hiti gamtum Hepa, Canaan gam tobang chu ipuilhung thei diuvin Hepa, nangman amaho jong panpi in Hepa. Akipal thei thil ho a kon a chom khen Hepa, kati katauvin Hepa, kataona le lungset sa pe kit teitei kit a jeng jouse a chonset a thi dinga ka um lai tah uva thisan mantam tah lhatdoh po ei ngailu uva hin ka Pakai Jesu Christa mina katao hi. Amen. Hallelujah, amen. Ngailutna le lungsetna dimset ka Pa Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen Hepa, lungset lou Hepa, nangman ni chan jal uva ka phat uva program thou nei sompeh jal uva. Hitia chu Hepa, tu phat chan ka nam volunteer ho dinga Hepa, nangma tao khom kit thei dinga Hepa, nangman damna le phat pha pha ha le pe kit a jeh uvin Hepa, kipah in thil loupi tah kahin thangvah in. Ka nam sung in ve tan Hepa, lamkai hon ijat gel hen lang, mipin ijat gel jongle vang Hepa, ka galsat nu Hepa, galsatna kadei volunteer hon ajo lou uva ahile apan nop poi Hepa, jeh chun Hepa, amaho hi dinpi in lang Hepa, Israel sepai te naman cha bangin mangcha in lang Hepa, jeh chun o Hepa naman Hepa, Jephthah le sepai te naman cha banga kithopi bang kithopi in lang, David le sepai te kithopi bang kithopi in lang Hepa, Hepa. Jericho khopi Hepa, Israel ten Hepa, tia chu o, Hepa, agam kimvel nauva Hepa, tia chu Mosi in Hepa, aban, thadop sang tile, Hepa, jo ba hinla, aman aja jou lou teng ahile Hepa, alang tamtah thi jin in amaho lang ta chu chu, aloi chapang ho man adop teng uva ahile Hepa, tia chu gal jou kit jing u tabang chu keiho jong Hepa, tia chu lamkai ho jong Hepa, tia chu volunteer ho tabang, volunteer ho jong mipin kadop uva tia chu Hepa, thei ding Hepa. Hung sung lheh lang o Hepa, volunteer ho jong Hepa, tia chu Hepa, khatvei le lungthah jing in ka nam kitol u gam kitol jing u Hepa, lungthah pen lang Hepa, kilkhou jing jing in lang Hepa. I vetna hilou ni, atui jong le lou, tia chu, apon ho jong kengkoh ho jong se de, tu jeng tia chu galsat mai mai, ka melmateu, thal ho hi vet le hoi tah tah hi Hepa, tia chu, o, jong Hepa. Tia chu, Chule ama nangma na panal kihol ma he Pa, i ham ka gin diu he Pa, jeh chun nangman panpi lang he Pa, nangman gal san hu lang he Pa, jeh chun amaho hin he Pa, gal hi ajo ko ko ba la lang langa lamkai ka bel ma jo lamkai ching hen lang keiho lang hoi. Jeh chun mi lo ching tong le hinante he Pa, la min chu volunteer ho na ma gal jo ko ko ba keiho su ti ma kito mo pi jong le amaho jal a hin gal jona ka chan diu ti he jeh nangman panpi lang o he Pa, nangman bel jing in he Pa ka chan ta, pi nangma ka taona he masa chan pi ta sa ko sa chan ka Jesu Christa na mina ka tao. Amen. Hallelujah, amen. Ngailu la, ngailu la, lungsetna dimset a, thil ding ti neilou, tonsot, tonsot na bang jing jing he Pa, nangman na lungset long lou he Pa, nangman nei chan jal uva ta chu o he Pa, keiho na mite jong he Pa, ta chu phat khat, phat khat he Pa, gam le go neilou kit jeh uvin he Pa, namdang ten seh seh thei jeh uvin he Pa. Hiche chun tuni nikho jong jong he Pa, neisei nikho nikum a he Pa, ta chu ka melmate uvin eibol genthei na nikho jong o he Pa, ta chu geldoh a he Pa, ta chu he Pa, nangman mang kit thei a keiho houbung mite jong he Pa, keiho khosung le vengsung mite jong he Pa, nangman nei koi kit uva ta chu, laimun a nangma vahchoi lon sa koma ta chu he Pa, nampi mina he Pa, ngailutna jal a ti ho thu sei thei ding he Pa, ta chu, bana jong he Pa, nampi khankho he Pa, machal dinga he Pa, ta chu tilkhouna thu ho jong seikhom a, ngaikhom kit thei a he Pa, nangman nei koi kit ta jeh uvin he Pa, kipah in thil loupi tah ka thangvah e. Jongle o he Pa, nangman keiho jong he Pa, Black Day jong he Pa, ta chu tuni puma he Pa chu ni lang ka mang tauvin he Pa, akal ding. Hiche ho tabang hi o he Pa, ka to kit lou diuvin tu chung ka gal u he Pa, nangma chai ding hi seh lang chu jongle keiho a dinga chamlhatna gal jo hin hi seh lang o he Pa, kati ka tauvin ahi e, ka lamkai ho jong panpi in lang he Pa, mangcha lang jeh lungthim in lang nampi adih banga kai thei diuvin he Pa, kati ka tauvin ahi e, lungheina thu da jong ka theng poi, ka thum thei ka sei kit he Pa, nangman nei ngaidam in lang ka thum sa jol pha jo nangman nei dol pi kit teng teng kati a cheng jouse chu ngailou uvin jing ka Pakai Jesu Christa mina ka tauvin amen.